Dicen que cuando la enterraron, Calamity Jane sonrió. No porque muriera feliz, sino porque al fin, estaba junto a él. Junto al único hombre que jamás pudo amar. El único que nunca la amó de vuelta. Wild Billy Cook. El pistolero más temido del salvaje oeste. Y ella. La mujer más salvaje del maldito infierno. Esta no es una historia de amor. Es una historia de sangre, polvo, sexo, traición, soledad y locura. Donde el corazón es una pistola y los besos saben a pólvora. Y al final, solo uno de los dos queda vivo. Pero ninguno sale entero. Prepárate. Porque lo que vas a ver. Nunca te lo contaron así. Dicen que en el viejo oeste no existían las almas gemelas. Solo los revólveres bien cargados. Pero si alguna vez hubo una pareja hecha de dinamita y pólvora mojada, fueron Calamity Jane y Wild Billy Cook. Aunque lo de pareja sea una palabra demasiado limpia para lo que ellos fueron, porque esto no fue amor, esto fue una jodida tormenta. Ella, una mujer que escupía sangre y verdades. Él, un caballero con manos de asesino. Dos leyendas. Dos mitos. Dos criaturas nacidas del barro, la guerra y el fuego cruzado. Y cuando sus caminos se cruzaron, el infierno se quedó corto. Calamity Jane, la fiera sin amo. Su verdadero nombre era Martha Jane Canary. Pero nadie, se atrevía a llamarla así. Desde niña se crió entre hombres que abusaban de su madre y la ignoraban a ella. Cuando quedó huérfana, no lloró. Aprendió a disparar sin pestañear. Aprendió a montar a caballo como si fuera parte del animal. Y aprendió a beber whisky como quien bebe agua después del infierno. Dicen que trabajó como exploradora para el ejército. Dicen que salvó caravanas enteras de colonos perdidos. Dicen que mató a sangre fría a un hombre que la llamó puta en un bar. Pero lo que nadie duda es que Calamity Jane era un vendaval. Vestía de hombre. Dormía con un rifle al lado. Tenía la lengua afilada como cuchilla de carnicero y el alma hecha jirones. Y lo peor de todo, tenía un corazón. Uno enorme, salvaje y roto. Por el otro lado, Wild Bill, la elegancia de un asesino. James Butler Cook, apodado Wild Bill. El pistolero más temido del oeste. Y el más malditamente guapo. Era como si Clint Eastwood y un ángel del infierno hubieran tenido un hijo. Llevaba el pelo largo, la barba impecable, el traje siempre limpio. Y dos Colt Navy 1851 cruzadas en el cinturón, como quien lleva dos serpientes dormidas. Pero cuando desenfundaba, no quedaba nadie para contarlo. Wild Bill no gritaba, no amenazaba, simplemente miraba. Y los demás sabían que el siguiente en caer podía ser cualquiera. Fue espía, fue sheriff, fue jugador de cartas. Y fue leyenda, incluso antes de morir. Pero por dentro, era otra historia. Un hombre perseguido por los fantasmas que había enviado al otro mundo. Y por una mujer que no dejaba de seguirlo. Una mujer llamada Calamity. Fue en el verano de 1876, cuando el destino juntó a estas dos tormentas en un lugar llamado Deadwood. Una ciudad minera nacida del oro y gobernada por el caos. Prostitutas, bandidos, empresarios, asesinos, buscavidas. Todo el oeste parecía haber vomitado ahí. Wild Bill llegó buscando tranquilidad. Calamity Jane, buscando algo que ni ella sabía. Cuando se cruzaron, no hubo música romántica. No hubo caricias ni suspiros. Lo que hubo fue tensión. Electricidad. Como cuando vas a disparar y no sabes si el otro desenfundará primero. Dicen que él la miró y pensó, otra más con el alma rota. Dicen que ella lo vio y pensó, ojalá pudiera arrancarte esa cara hermosa a balazos. O a besos. Y ahí empezó todo. Durante semanas, se cruzaban en los salones, en los campamentos, en los burdeles, en las calles polvorientas. Ella siempre con una botella en la mano y la lengua suelta. Él serio, elegante, jugando a las cartas como si la vida fuera solo una apuesta más. Pero Jane no sabía callarse. Y menos cuando bebía. Se sentaba junto a él. Lo provocaba. Le hablaba. A veces con ternura. Otras como si fuera a escupirle una bala. Y Bill la escuchaba. Sí, la escuchaba. Pero no respondía. Porque Bill sabía que Calamity era como una mecha encendida. Y él no tenía ganas de explotar. Lo peor que le puede pasar a un alma salvaje es enamorarse, porque no sabe cómo hacerlo sin destruirse. Y eso fue exactamente lo que le pasó a Calamity Jane. Se enamoró de un hombre que jamás le prometió nada.
Y empezó a soñar con cosas que no estaban hechas para ella, una casa, una familia, una caricia sin sangre. Pero el oeste no era lugar para sueños. Ni para mujeres como Jane. Ni para hombres como Bill. Aún así, ella insistió. Y eso fue lo que encendió la bomba. Una noche, en un salón abarrotado, Jane entró borracha como un demonio. Gritó, ¿dónde está mi hombre? Todo el mundo se quedó en silencio. Bill la miró desde su mesa de póker y dijo, no soy tuyo, Jane. Ella tembló. De rabia. De dolor. Se quedó en silencio. Y luego se rió. Una risa rota. Vacía. Como un disparo que no dio en el blanco. Y desde ese día, ya nada volvió a ser igual. Desde ese momento, la historia de Calamity y Bill no fue una historia. Fue una caída libre. Una bomba con la mecha cada vez más corta. Ella, obsesionada. Él, distante. Pero el destino tenía otros planes. Y la tragedia ya estaba en marcha. Porque si hay algo que el viejo oeste sabía hacer bien, era romper corazones a balazos. La primera vez que Calamity Jane vio a Wild Bill Hickok, no fue como en los cuentos. No hubo caballos encabritados. No hubo música suave. No hubo puestas de sol con miradas largas. Hubo barro. Hubo sangre seca en las botas. Y un silbido sordo, como si el mundo aguantara la respiración. Deadwood no era una ciudad. Era una úlcera abierta en la piel de Dakota del Sur. Una ciudad sin ley, sin moral, sin Dios. Donde el oro brillaba tanto como las pistolas, y el whisky corría más rápido que la justicia. Wild Bill llegó allí buscando paz. Un retiro. Un lugar donde nadie lo reconociera. Pero todos lo conocían. Era imposible no hacerlo. La mirada. Las manos. Ese maldito halo de muerte elegante que lo seguía a todas partes. Y Jane. Ya estaba allí. No porque buscara oro. Sino porque no tenía otro sitio donde encajar. Ella no pertenecía a los saloons, aunque vivía en ellos. Tampoco a los burdeles, aunque dormía en sus trastiendas. Era una criatura libre atrapada en una jaula hecha de hombres rotos y promesas vacías. El primer cruce de miradas fue en el Saloon Nuttall Man, un lugar tan ruidoso que incluso los cadáveres se despertaban. Bill estaba sentado jugando al póker. Impecable. Quieto como una lápida. 2 ases sobre la mesa y un gesto que podía cortar el aire. Jane entró tambaleándose, sucia de barro hasta las rodillas, con una botella en la mano y el alma en carne viva. Ella lo vio. Él la vio. Y por un segundo, el universo entero se detuvo. No porque fuera amor a primera vista, sino porque ambos sabían que habían encontrado algo peor, un espejo. Jane se acercó sin preguntar. Se sentó en su mesa, le arrebató un trago a su copa, y lo miró como se mira a un dios. O a un demonio. Así que tú eres el famoso Wild Bill. Depende de quién pregunte, respondió él, sin levantar la vista. Ella sonrió. Esa sonrisa que escondía cicatrices. Soy la que podría matarte. O salvarte. Pero no sabría decirte cuál de las dos haría primero. Él levantó los ojos, le sostuvo la mirada. Y no dijo nada. Porque Bill no hablaba mucho. No hacía falta. Lo que nadie vio, fue que esa noche algo se encendió entre ellos. Una chispa. Una amenaza. Una promesa. No se acostaron. No se besaron. Pero se ataron el alma sin querer. El problema, 2 armas cargadas que a partir de ese día, comenzaron a buscarse. Jane aparecía en cada mesa de juego donde Bill estuviera. Siempre borracha. Siempre provocadora. Él. Nunca la echaba. A veces hablaban. Otras, se quedaban en silencio. Y eso era lo peor, porque ese silencio lo decía todo. Jane lo amaba sin saber cómo. Bill la necesitaba sin querer admitirlo. Y cada encuentro era una batalla. Una pelea sin golpes. Una guerra sin balas, pero con consecuencias reales. Había noches en que Jane le suplicaba amor a gritos. Otras, lo insultaba entre lágrimas. Una vez, tiró una silla contra la pared del salón solo porque Bill la ignoró. Otra noche, le dijo, si no me amas, al menos mátame. Porque vivir sin ti es lo más parecido a estar muerta en vida. Él se limitó a encender un cigarro y mirar al vacío. No era frialdad, era miedo. Bill Hickok, el hombre que mataba sin temblar, temía a Jane. Porque ella no tenía límites. Y el amor de una mujer sin límites es un abismo sin fondo. Algunos decían que era amor, otros que era obsesión. Pero los que realmente sabían,
los que habían visto la mirada de Jane o el gesto tenso de Bill cuando ella entraba, sabían que eso era una cuenta atrás. Cada palabra, cada trago, cada noche. Todo los llevaba hacia un final que no podía ser feliz. Porque cuando dos bombas caminan juntas, no importa cuánto se abracen, van a explotar. La noche en que Calamity Jane arriesgó su vida por Wild Billy Cook, él no estaba allí para verlo. Y eso, más que las balas, fue lo que la mató por dentro. Agosto de 1876. Los rumores de una emboscada corrían por los callejones de Deadwood como pólvora al viento. Una banda de forajidos, los McCall, estaban tras Bill. No por venganza, no por justicia, sino por gloria. Porque matar a Hickok era como derribar una leyenda. Como tumbar al propio oeste. Jane lo supo antes que nadie, un minero borracho le soltó la información entre jadeos y tragos. Ella no dudó y corrió por la calle principal de Deadwood como si el infierno la persiguiera. Buscó a Bill en cada saloon, en cada esquina, en cada sombra. Pero Bill no estaba. Esa noche se había retirado a jugar su última partida de póker en la trastienda de Nuttall y Mead. Y ella decidió enfrentarlo sola. Una mujer contra 5 hombres, nadie en su sano juicio se hubiera metido en esa pelea. Pero Jane no era una mujer cuerda, era un huracán con botas. Cuando los McCall se acercaban por la calle lateral, ella apareció entre la niebla de whisky, con su rifle cargado y los ojos en llamas. Disparó primero. Cayó uno. Los demás reaccionaron tarde, sorprendidos de que fuera esa mujer sucia, medio borracha y rota por dentro, quien se interpusiera entre ellos y su presa. La balacera duró minutos, pero parecieron horas. Jane recibió un disparo en el brazo, otro en el muslo. Sangraba, se arrastraba, pero seguía disparando. Porque en su cabeza no era solo Bill quien estaba en peligro. Era lo único que la mantenía viva. Cuando por fin llegaron los vigilantes del pueblo, Jane yacía en el barro, jadeando, empapada en sangre. Uno de los McCall estaba muerto. Otro huía. Y los demás estaban heridos. Jane apenas podía hablar, pero murmuraba una y otra vez, ¿dónde está Bill? ¿Dónde está Bill? Alguien corrió al saloon, y Bill apareció minutos después. Impecable. Silueta de leyenda, pero con una expresión de piedra rota. La vio, se acercó, se arrodilló a su lado. Y Jane, entre delirios, alcanzó a susurrar, te salvé. Dime que me amas. Bill le apartó un mechón de cabello sucio de la cara. La miró y dijo, te debo la vida. Eso fue todo. Ni un beso, ni una promesa, ni una mentira piadosa. Solo eso, una deuda. Jane estuvo semanas recuperándose. En cuerpo, porque el alma ya no tenía remedio. Desde ese día, nunca volvió a ser la misma. Siguió rondando a Bill, pero él se fue apagando. Como si ese acto de amor lo hubiera asfixiado. Él no podía devolver ese sentimiento. No sabía, no quería, no era capaz. Y Jane entendió que a veces, salvar a alguien no lo acerca a ti, lo aleja para siempre. Meses después, le confesó a un viejo camarada, lo habría hecho 1000 veces más. Pero duele más que las balas. Porque lo que yo le di, él nunca quiso tenerlo. Y es que Jane no solo había ofrecido su vida, había entregado su alma entera. Sin condiciones. Sin retorno. Y Bill, tan legendario, tan letal, tan bello. Solo supo agradecer. Pero no amar. Y fue en una partida de póker. Con la mirada perdida en las cartas, cuando Wild Billy Cook firmó su propia sentencia de muerte. Y al otro lado del pueblo, una mujer con el corazón en carne viva sintió que algo se rompía para siempre. Deadwood, 2 de agosto de 1876. Bill entró al salón como un fantasma con sombrero. Vestía de negro, como si supiera lo que iba a ocurrir. Se dirigió a su mesa habitual. Pero su asiento de siempre estaba ocupado. Era un detalle sin importancia, una cortesía cualquiera. Pero Bill no jugaba si no podía ver la puerta. Aquel día, por una vez, cedió, y se sentó de espaldas a la entrada. Ahí selló su destino. Nadie lo vio venir. Un don nadie. Un borracho. Un cobarde que había sido humillado por Bill días antes, cuando éste lo desarmó en medio del saloon y lo echó como a un perro. Su nombre era Jack McCall. Humillado, aplastado. Y ahora, hambriento de redención. Jack entró sin hacer ruido. Con una Colt Navy del 36 oculta bajo el abrigo. Se acercó por detrás, levantó el brazo, y disparó a la cabeza de Hickok a quemarropa. El disparo fue seco, definitivo.
Silenció el saloon como si Dios hubiera apretado el botón del mundo. Wild Bill cayó hacia adelante, con la cabeza atravesaba, las cartas aún entre sus dedos. 2 ases y 2 ochos. La mano del muerto. Cuando Jane se enteró, no gritó, no lloró. Simplemente rompió una botella contra la barra, y caminó hacia la calle como si fuera un soldado en mitad de una guerra. Nadie intentó detenerla. Dicen que fue ella quien casó a McCall, que lo arrastró de los pelos por las calles de Deadwood, y lo arrojó frente al juez local. Dicen también que cuando el juez lo dejó libre por falta de jurisdicción, Jane escupió en el suelo y dijo, lo encontrará la justicia. O me encontrará a mí. Y lo encontró. Meses después, Jack McCall fue detenido y ejecutado por ahorcamiento. Pero para Jane, eso no cambió nada. Porque lo que perdió, no tenía reemplazo. Desde ese día, la oscuridad fue la única compañía de Jane. Bebía más, dormía menos, disparaba por instinto. Y hablaba con Bill. Sí, con él. Como si aún estuviera a su lado. Lo buscaba en el humo del tabaco, en los charcos, en las botellas vacías. Y escribía cartas. Cartas para un muerto. Una de ellas fue encontrada años después, en un rincón polvoriento de un campamento en Montana. Decía así. Bill. Me mentiste. Dijiste que te debía la vida. Pero fuiste tú quien se la llevó. Cada noche te busco en mis sueños, en las peleas, en el fondo de cada maldita botella. A veces te odio, porque no me amaste como yo te amaba. Pero también me odio a mí, porque incluso después de todo, sigo esperando que entres por esa puerta. Te salvé una vez. Tú me condenaste para siempre. Años después, cuando Jane murió, no fue en una batalla, ni con las botas puestas, sino enferma, sola y perdida. Pero antes de morir, pidió una única cosa, entiérreme junto a Bill. Y así fue. Hoy, en Deadwood, las tumbas de Wild Billy Cook y Calamity Jane descansan lado a lado. Él en silencio. Ella, quizás aún hablándole. Dicen que no fue amor, que Bill jamás la quiso. Pero, ¿qué es el amor, si no darlo todo, aunque no te lo devuelvan? Calamity Jane no fue una víctima, fue un relámpago. Una tempestad que amó como se dispara, sin avisar y sin perdón. Y Wild Bill fue el hombre por el que una leyenda se rompió por dentro, sin perder su fuego.